Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 5 Zanvye. Avek nou lo plato tanto, anvi sa logmantasyon dan lakantite ka COVID-19, i Dokter Sanjeev, ki policy analyst kot Minister Lasante. Me pour konmanse, nou pou al lo bann gran tit sa bilten. I annan antou 1818 ka COVID-19 dan pei, sa i enkli 645 nouvo ka ki'n anrezistre zis ozordi. Sa sif i ekspekte ogmante la ki plis dimoun pe al fer zot tes. Avek sa gran logmantasyon dan bann ka COVID, plis dimoun pe osi al pran zot vaksen. Anvi sa pandemi COVID-19, 2021 in en lannen ki'n difisil pour lekonomi Sesel, SBC i fer en bilan. Lasosyasyon bann dimoun ki pa vwar kler pe lans en lapel pour ki i annan plis sipor avek lekipman spesyalize pour amelyor zot lavi. Aletranze, lakantite ka COVID i kontinyen ogmante dan lemonn. E an Frans, zot pe anvizaz bann mezir pli sever pour fer lavi dimoun ki refize pran vaksen difisil. Nou al lo bann detay. I annan 645 nouvo ka COVID-19 dan pei ki fer antou, ozordi, e antou i fer 1818 ka aktif. Sa i apre dernyen bilan avek Minister Lasante yer, kot ti annan 1206 ka. Sa gran logmantasyon dan ka COVID-19 ki'n konmanse depi semenn pase pe kontinyen ogmante avek 645 ka ki'n raporte ozordi. Sa i fer ki lakantite ka pozitif ki'n ganny rekorde i 1818 konpare avek yer ki ti 1206. Sa 645 nouvo ka pozitif in vin apre bann tes ki'n ganny fer le 3 ek le 4 Zanvye 2022. Dan sa 1818 ka pozitif, 1720 lo Mahé, sa i 579 ka an plis ki sa sif ki ti donnen yer. Lo Praslin, 51 ka, 14 an plis ki sif ti donnen yer. La Digue i annan 20 ka an plis, ki fer ki ozordi zot annan 43 ka. E kat lo bann lezot zil, enn an mwens ki sif zot ti donnen yer. Me sa bann sif i ekspekte monte vi ki bann sant kot i fer tes COVID parey Anse Royale avek Anse Aux Pins i annan en bon pe dimoun. Ozordi sitiasyon i en pti pe amelyore opre de yer. Yer nou ti annan bokou plis dimoun anba latant ki pe espere. Dokter, nou war, ler nou pe get sa pti klinik Anse Aux Pins, nou'n ganny plis ki 60 ka dimoun anba latant ki nou pe sispekte COVID. Me selman definitivman pa tou ki COVID, me selman konpare avek semenn pase, nou ka in triple, mon kapab dir. Kot klinik Mont Fleuri, in annan mwens dimoun ki'n vin fer zot tes ozordi konpare avek yer. Ozordi nou annan en gran crowd, nou'n anrezistre 110 pasyan, e ladan pre 30 ki pozitif. Selman dimoun zot ankor pe vin, selman yer ti pli bokou, ti pli busy avek sa kantite ka pozitif. Antou, depi ki sa viris in ganny dekouver isi, i annan 26,255 ka, e ladan 24,303 in rekipere. Lakantite lanmor i reste parey, 134. E parey mon ti dir pli boner, nou annan Dokter Sanjeev ki policy analyst kot Minister Lasante avek nou. Bonswar, Dokter Sanjeev. Bonswar. Nou'n vwar, Dokter, ki annan en gran kantite ka COVID ki, e sa i alarman. E ki mannyer Minister pe cope avek sa? Mersi, Miss Thelma. Pour met en pti konteks avek sa bann nimero ki nou pe war, dan sa dernyen 10 zour, kantite ka aktif in ogmant senk fwa sa ki ti ete le 25 Desanm, par egzanp. E sa in konmans zis apre bann peryod festivite in konmanse, apre Noel. E nou'n osi war en logmantasyon dan bann admisyon pour bann maladi ki nou pou grade konman modere. Me selman, erezman, nou napa plis admisyon dan nou sant Family Hospital, ki bann level 3 care, parey nou dir, ki annan bann swen ki en pe pli avanse. Me sa i pa vedir ki pou napa pli tar, i ankor en pe boner. Normalman, bann maladi ki en pe pli sever i swiv en surge in dan case par 2 a 3 semenn. So, i ankor tro boner pour dir kantite ka ki nou pou ekspekte an term admisyon avek maladi ki pli sever. An term ki nou pe fer pour cope avek sa logmantasyon dan ka, byensir, tou nou bann travayer pe travay plis, bokou plis, dan bann zour ki'n pase, e nou pe sey nou mye pour donn plis lenformasyon piblik an term bann updates ki pli souvan, e nou osi pe al fer en lot press conference demen pour donn en pe plis lenformasyon pour piblik. Nou pe kontinyen avek bann contact tracing, avek sirveyans e avek rapid response. Sa, malerezman, nou pa pou kapab ariv kot tou dimoun ki pe teste pozitiv. Sa kantite dimoun ki pe teste pozitiv par zour, e nou pa pou ariv kot tou dimoun, pa tou ka, pa tou kontak. Alors, nou bezwen demann led piblik osi pour korpore avek bann gidans de baz an term karantenn, an term izolasyon, an term kan pour fer tes. Nou pou sirkil dan domenn piblik en pti gidans ki senp, ki at least dimoun ki annan bann sentonm, i pou konnen ki bann sentonm COVID, kote ki zot sipoze al teste, e ki kantite letan ki zot bezwen karantenn oubyen izole, si zot en ka, si zot teste pozitiv oubyen si zot ganny expose avek COVID, zot ganny konsidere konman en kontak pre. An term nou Lazans Swen Lasante, nou pe, parey mon'n dir pli boner, kantite admisyon ki nou pe gannyen in monte dan sa 3, 4 zour ki'n pase, e nou'n bezwen konmans reouver bann fasilite ki nou ti'n fermen pour izolasyon depi dernyen surge ki ti Me ziska Zilyet 2021. E nou pe osi redeploy bann staff pour kapab staff sa bann fasilite. Selman nou pou kontinyen donn, par egzanp, servis pour donn vaksen COVID, menm pandan sa surge, e nou pe reget bann servis ki nou pe donnen an term si bezwen annan enteronpsyon, ki bann servis ki nou kapab arete, me selman nou pou bezwen fer sir ki tou servis esansyel e tou servis dirzans i reste fonksyonnel pandan sa surge ki pe vini. Sa surge, sa trend ki nou pe war, i enportan ki nou konpran ki i pa ankor peak li, i ankor pe monte menm. So, i kapab ankor 2, 3 zour, petet plis ki en semenn avan ki nou war son peak menm. E son bann konplikasyon an term maladi sever, an term maladi ki pli kritik, nou pou war apre en semenn, 2 semenn, ennler 3 semenn. Nou ankor dan bann staz boner dan sa surge e nou bezwen sey nou mye ansanm pour redwir sa transmisyon, pour ki nou koup sa surge pli boner. E lot fwa, nou ti ganny dir pour dir zot ti'n anvoy bann tes Kenya pour gete si strain Omicron in ariv isi. Eski i annan konfirmasyon ki sa in arive? Nou pa ankor ganny rezilta sorti Kenya ziska prezan. Me selman nou annan ase levidans, i annan en tes ki nou apel sa en preliminary test, ki montre ki i probableman annan Omicron dan sirkilasyon Sesel. E ler nou war sa logmantasyon dan ka, i swiv menm pattern ki nou'n war dan tou bann lezot pei ki'n ganny sa surge Omicron, parey mon pou dir. E alors nou ase konfidan ki Omicron ki dan sirkilasyon Sesel e Omicron ki responsab pour sa logmantasyon dan ka ki nou pe war dan sa dernyen semenn, 10 zour. E eski i vedir ki lefe ki Omicron i ganny dekrir konman pli mild, sa ki lezot varyan, sa in fer dimoun pran mwens prekosyon pandan sa bann zour ki'n pase? I en pe difisil pour dir egzakteman kwa ki'n petet, i annan plizyer fakter ki'n kontribye an term akoz nou pe war sa surge. Byensir, enn i sa varyan li menm, son bann karakteristik. I vre ki i paret i fer mwens dimoun bezwen admisyon konpare ek sa bann varyan avan, e mwens i bezwen loksizenn, swen entansif. Me i bokou, bokou pli transmisib ki Delta ki ti la avan. Sa ve dir ki sa kantite ka ki nou pou war, i pou menm plis ki sa ki nou ti war an Avril, Me, Zen, Zilyet. E sa ve dir pou annan bokou plis ka, menm si i annan mwens proporsyon sa bann ka ki pe admit, si i annan en ta ka menm, sa kantite admisyon pou still kapab vin tro bokou pour nou kapab cope avek. So, i enportan ki nou pa vin tro konfortab avek sa leksplikasyon ki petet risk i en pe mwens. I still kapab ki sistenm lasante i kapab exceed son kapasite si nou pa koup transmisyon ase boner. E ler kapasite pour donn swen i ogmante, la ki nou pou war lanmor pe monte vreman vit. E sa i vreman enportan, lezot pei in pas ladan, e nou bezwen fer sir ki nou osi nou pa pas dan sa sitiasyon kot nou annan tro bokou pasyan ki bezwen swen e nou napa ase kapasite pour donn sa swen. E zisteman, lefe ki i annan en kantite dimoun across the board ki pe ganny COVID la aktyelman, eski sa pe, lo kote Minister Lasante, lo bann travayer, eski, ki mannyer zot pe cope, si i annan zot travayer osi ki pe ganny sa? I annan plizyer travayer lasante ki'n teste pozitif dan sa de trwa semenn ki'n pase. Me selman an term proporsyon tou nou work pool, parey nou dir workforce, i pa bokou, me selman sa pa vedir ki dan sa de semenn ki pe vini ki pa pou monte. Mon asire pou monte osi. Mon asire nou pou annan bann challenge an term kantite travayer ki nou annan pour travay. E baze lo sa, nou pe, e pa zis Minister Lasante, mon asire tou sekter, tou landrwa travay, i pou annan sa challenge, at least pour sa bann semenn ki pe vini, ziska ler nou kapab fer desann sa surge e sa bann dimoun ki'n ganny enfekte i recover apre zot peryod izolasyon e karantenn. Pour ed avek sa, nou'n bezwen revi risk ek benefis an term izolasyon, karantenn, so kantite letan ki dimoun i bezwen fer. E nou'n pran en desizyon pour redwir kantite zour ki dimoun i bezwen fer karantenn ek izolasyon. Plis detay lo la pou ganny donnen demen pandan press conference. E anmezir nou pou osi release en gidans ki nou kapab share avek piblik osi, ki zot kapab, e landrwa travay, piblik osi kapab swiv bann prensip an term kan, konbyen letan, e kan ou bezwen extend, bann keksoz koumsa. E zisteman, sa ki konsern bann sant izolasyon e karantenn, ki mannyer sa pe marse prezan? Kot nou fasilite, level 3 facility, parey nou dir, nou fasilite kot i annan, kot nou donn bann swen en pe pli o. Sa i Family Hospital, nou annan 40% bann lili okipe pour le moman. Sis bann dimoun, i annan 12 dimoun an tou, sis bann dimoun i lo loksizenn, savedir zot annan maladi ki konsidere sever, e enn ladan i dan swen entansif. Sa sif pa'n sanz bokou dan sa semenn ki'n pase. Lo kote nou fasilite, nou apel sa New Coast Guard, nou annan 36 pasyan, i annan 40 lili laba an tou. Sa i reprezant en occupancy 90%. Nou'n fini ouver en dezyenm fasilite la obor menm, ki annan kapasite pour pran ankor 16 pasyan, e nou annan nou fasilite Ile du Sud osi ki on standby si an ka nou pou bezwen li. E nou bezwen redeploy en pe staff pour kapab staff sa bann sant ki nou pe ouver. An term Praslin, Pension Fund i a 40% kapasite, e Indian Ocean Lodge i lo standby. E La Digue, pour le moman, napa dimoun ki bezwen admisyon kot Villa Wave, so i lo standby pour le moman. Me byensir La Digue, konpare ek popilasyon, zot annan, zot kantite ka in double zis yer pour ozordi, e i kapab i pou annan plis, nou pou bezwen prepar nou byen an term pour ed bann dimoun ki kapab ganny bann maladi en pe pli sever. Nou prevwar ki pou annan plis bann transfer sorti Praslin, La Digue pour bann ka ki pli sever dan sa bann semenn ki pe vini. Petet nou bezwen airlift, nou bezwen transfer par bato. Apard ki sa, nou, parey mon'n dir, nou pe kontinyen donn vaksen. Vaksen i pa mars deswit, me selman i still enportan ki nou vin pran, nou ankouraz dimoun pour vin pran zot vaksen. E nou pou fer sir ki bann servis esansyel i kontinyen. E zisteman, i annan bann rapor lo kote enternasyonal, par egzanp, nou'n tande ki Izrael e sid Lafrans i annan bann nouvo varyan. Eski ou annan plis detay lo sa? Mon'n selman war bann rapor an term bann news outlets. Nou bezwen esper en pe plis lenformasyon an term bann Minister Lasante oubyen Lotorite Lasante Piblik sa bann pei pour issue en statement pour nou ganny en pe plis lenformasyon, oubyen Lorganizasyon Mondyal Lasante pour update nou lo ki egzakteman sa bann nouvo varyan i ete, egzakteman ki zot bann propriyete. Me selman pour le moman, nou, i pa pou afekte nou surge la, la, la. Nou bezwen focus lo kontrol sa surge. E pli tar ler nou ganny plis lenformasyon, byensir, nou pou update piblik an term sa bann nouvo varyan ki pe ganny dekouver. Ok, Dokter Sanjeev, mersi bokou pour pran letan pour vin koz avek nou la aswar. E nou espere demen nou a ganny plis lenformasyon. Nou kontinyen avek nouvel. Me malgre sa bokou dimoun ki'n al rann lapel kot bann sant vaksinasyon pour al pran zot vaksen pour ede redwir en pe lenfeksyon, Minister Lasante pe ankouraz dimoun pour al pran zot vaksen. Dan ver midi, kot batiman Sant Lasante Lazenes Rivière Anglaise, ti annan en gran laliny dimoun ki ti pe espere deor pour pran zot vaksen. Menm parey, kot Sant Lasante Beau Vallon, dan ver 2 zer, ti ankor annan dimoun pe espere deor pour pran vaksen. Bokou plis dimoun pe vin pran zot vaksen, sirtou bann ki pe pran zot trwazyenm doz. Nou aprezan al lo en size ekonomik. En lannen in konmanse, en lot in fini, e 2021 in marke par COVID-19 e son bann konsekans, e reste lo plan ekonomik konman en lannen pir pour Sesel. Lannen sanze e sa kriz saniter kontinyen annan en lenpak lo depans Seselwa. E bann sif Biro Statistik Nasyonal Sesel i en laprev. Bann pri in ogmant par 9.37% an 2021. En sak konmisyon ki ti kout 1000 roupi an Zanvye, in monte pour ariv 1094 roupi an Desanm. I pa zis sa kriz saniter, i osi annan kou pour delivre kargezon ki'n ogmante dan lemonn, ki fer ki pri lavi in vin pli ser, sirtou lo kote komodite enporte. Kanta pri pwason, li in desann pour vin parey i ti ete an 2019. Me apard lenflasyon, mank lanplwa i en lot problenm ekonomik ki Sesel in fer fas avek pandan 2021. Lakantite lanplwa in desann par 4.8% e lakantite travayer domestik in diminyen par en kar, tandis ki sekter loto pe anploy 20% mwens travayer. Menm pri komodite in monte e i annan mwens lanplwa, i kantmenm annan son kote pozitif. Par egzanp, saler mwayenn Seselwa in ogmante. Ver Zen 2021, in estimen ki saler mwayenn en dimoun i 14,887 e konpare avek menm peryod an 2018, saler an 2021 in ogmante par 2,300 roupi. Menm si lekonomi pei in tonm ba an 2021, i annan lespwar ki keksoz a repran. Labank Mondyal ek Fon Monneter Enternasyonal in remarke ki GDP Sesel pe ogmante e alors pe ekspekte ki lekonomi pei pou amelyore dan bann lannen ki pe vini. Lasosyasyon pour bann dimoun ki pa vwar kler pe lans lapel pour ki i annan plis lentegrasyon e lekipman spesyalize pour ed bann dimoun ki pa vwar kler devlope e epanouir. Sa i en lapel ki chairman sa lasosyasyon, Brigitte Lablache, in fer alokazyon Lazournen Mondyal Bray ki ozordi. En lazournen ki selebre e promouvwar sa sistenm ki ed bann dimoun ki pa vwar kler pour lir ek ekrir. En pti parti Scrabble, sa i fason ki Brigitte Lablache i kontan pas son letan lib. Sa en zwe pour li i en versyon spesyalize kot i annan bann mark lo son board e lezot morso ki annan let alfabet lo la. Manmzel Lablache ki pa vwar kler depi son nesans, i servi plizyer lobze ki annan sa mark lo la, parey pour konnen ki ler i ete e ki lanmizik i oule ekoute. Annefe, sa bann mark i apel bann Braille, ki zisteman ed bann dimoun ki aveg oubyen ki vwar parsyelman pour lir e ekrir. Se en Franse, Louis Braille, ki ti envant sa sistenm an 1921, vi ki li menm li ti perdi son vizyon apre en aksidan a en tre zenn az. En sistenm ki'n ed de milye dimoun ki pa vwar kler devlope, e sa i osi enkli Manmzel Lablache, ki chairman lasosyasyon bann dimoun ki pa vwar kler isi, SABVI. Mwan, mon ti aprann Braille a laz 14 an avek mon gran frer Hans. Mon ti aprann Braille Grade 1 avek li. Apre, in 1985, ler mon ti ganny loportinite pour al dan Lenn pour asiste en telephone training sponsored by the Rotary Club, mon ti aprann Braille Grade 2. Mon ti aprann li dan lespas 10 semenn. Once ki mon ti'n konn Braille Grade 2, mon ti ganny en sans pour mwan pran en basic course an Angle avek Hadley School for the Blind, Lanmerik. Sa in en laport ouver pour mwan, mon kapab dir. Once ki mon ti'n konfidan dan ekrir Angle la, la prezan mon ti konmans kominike avek zanmi. Ou konnen mwan, mon en dimoun ki kontan ekrir mwan. Mon en dimoun ki kontan aprann, mon en dimoun ki kontan devlope. Ziska prezan mon ankor pe aprann. Zanmen mon fini aprann. Mon kapab dir ki ler mon kominik ek mon bann zanmi la, sa in ed mwan pour mon kapab devlope, devlop mon spellings, devlop mon Angle. Pour ed li devlope, Manmzel Lablache i dir ki i servi plizyer lekipman ki permet li lir e ekrir an Braille. Sa i mon, mon kapab dir mon best friend, sa i mon Braille Sense U2. Li, i servi Braille as well as speech output. So, tou keksoz ki mon type, i pou koz ek mwan, apre i annan en Braille display as well. Happy World Braille Day to all my blind friends. Apre, mon annan mwan, sa i en Braille slate. Met ou papye la. Papye la, apre la i annan bann cells ki mon servi en pti stylus ki mon kapab ekri. Konnen pas li dan sa bann pti cells pour ed li, konmsi pik sa papye, prezan ou ekri. Apre i annan Perkins Brailler, si mon pou ekri, mon pou ekri lo la, i pou, OK. Manmzel Lablache i dir ki i deza pe servi serten sa lekipman pour montre Braille. Sa i toulede dimoun ki pa vwar kler, osi byen ki sa ki war kler, ki zot a kapab ed manm zot fanmir ki pe viv avek sa dezabilite. I pe ankouraz bann zanfan ki pa vwar kler oubyen ki vwar parsyelman pour aprann Braille, pour ki i ed zot parey in ed li. Anplis ki sa, sa lasosyasyon pe pouse pour ki bann zanfan ki pa vwar kler i ganny entegre dan lekol kot lezot zanfan i ale. In deza konmans diskisyon avek Minister Ledikasyon pour osi kapab annan bann lekipman spesyalize e ki bann ansenyan i a osi annan en konesans dan sa fason lir ek ekri. Sa i a permet sa bann zanfan ki pa vwar kler swiv zot letid san difikilte. Dan laklas, zot pa kapab swiv zot letid parey bann zanfan ki vwar kler. Akoz zot annan sa problenm ki zot pa pe kapab vwar parey lezot zanfan. E dan laklas, zot bezwen ganny akonpannyen, swa par zot paran, swa par zot carer. Ou konnen louvraz en carer, i pa louvraz en teacher. Be nou ki nou anvi vwar, se Minister Ledikasyon entrodwir teacher aides ki kapab ed sa bann zanfan pour kapab aprann parey bann lezot zanfan, pour pran zot notes, pour ed zot avek zot legzanmen and everything. An se moman, i annan apepre 36 manm dan sa lasosyasyon e ladan pros 10 i pa vwar kler. Manmzel Lablache i dir ki nenport dimoun ki ti a kontan montre son sipor anver sa lasosyasyon, i kapab ganny kontak avek sa lasosyasyon lo nimero 2 60 30 40 ouswa anvoy en email lo contact@sabvi.net. Ozordi i premye zour en kour ki Federasyon Foutbol in organize pour bann refri, osi byen ki bann manager, pour bann nouvo sanzman dan lalwa beach soccer. Sa kour pou dir pandan 3 zour e pe deroul Roche Caiman kot Maison de Foot. Ti kot Maison de Foot Roche Caiman ki en group refri e bann manager ti zwenn ansanm pour aprann bann nouvo lalwa dan foutbol beach soccer. Parmi kot sa kour bomaten ti Sef Egzekitif pour Federasyon Foutbol, Georges Bibi, Chairman pour bann refri, Jason Damo, e osi le de enstrikter, Ralph Rose e Steven Domingue. Pour konmans sa kour bomaten, ti Ralph Rose ki ti konmans sa sesyon. I konnen, parey mon dir, sa konnen, sa la, lepeser lakord. I dir, the mark must be drawn on the goal line and touch line. 1 meter from each corner. Uniform goalkeeper pour fer sir ou annan en trwazyenm kik pour goalkeeper. Akoz en mannyer ki ler ou vin lo laba, lo game la, ou sa. Me selman i annan en lot keksoz petet ki mon pou advise zot. Enn de bann lalwa ki ti pe ganny koz lo la, i zot laplenn e demarkasyon, lalwa lo boul, lalwa pour bann zwer e osi byen ki bann refri. Zot ti osi ganny eksplike lo nouvo fason fer kan ki zot pe zwe en match. Roddy Rat, manager One Stone, e Verushka Waro ki en refri, zot krwar ki i merite pour sanz en pe sa bann lalwa e ki a ed zot bokou plis. Well, mon krwar sa bann lalwa in vin dan en moman enportan apre ki dernyen fwa ki nou ti fer en kour lo bann lalwa, in pas en pe letan. E so, fek fer en tournament ki fek fini fer, ti annan bokou dimoun ki dan dout avek bann nouvo lalwa ki ti pe ganny enpoze, be selman nou pa ti pe ganny konpran. Be so, sa laklas la ki pe fer la, sa kour ki pe fer, mon krwar i ava donn en pe plis knowledge lo bann nouvo lalwa, mon krwar i ava pli enportan. La mon war i annan en bon pe attendance, bann manager, bann zwer pe. Mon krwar i pou pli bon pour lefitir, pour bann nouvo konpetisyon ki pe vini. Nou pe pas lo bann nouvo lalwa, vi ki ti deza annan bann lalwa oparavan, i zis vin en pti pe plis konesans ankor, ki mannyer bann refri pou aplik nouvo lalwa, ensi byen ki bann zwer. Zisteman, kwa ki'n aprann de nouvo? Parey bann lalwa kot substitute, ki mannyer zot sipoze antre sorti, bann keksoz ki kekfwa ti pe mal ganny pratike oparavan, sa i enn. Sef Egzekitif pour Federasyon Foutbol, Georges Bibi, ti osi dir ki zot annan en plan pour fer en konpetisyon si i posib. Nou, dan lo kote federasyon, nou pe travay pour gete si i posib pour nou host en konpetisyon ki apele Paradise Cup, e nou bezwen ranport li ziska an Out. Nou pa konnen si i pou materyalize, si pa pou materyalize. Me anmenmtan, pour zot lenformasyon, Federasyon Foutbol pe osi fer en bid avek FIFA pour host Beach Soccer FIFA World Cup 2023. E sa i deza an kour, tou keksoz pe ganny fer. E se pour se rezon mon krwar i enportan, sa course in vin a en moman oporten. E pour zot osi, konman bann manm, konman bann zofisye, met zot azour ek bann regilasyon ki gouvern beach soccer. Nouvel spor ti anmenn nou alafen bilten. Mersi pour ki'n swiv. Bonn kontinyasyon pour swiv bann progranm lo SBC. Pran swen avek zot lasante, respekte bann konsiny lasante. Bonswar.